Ai, shimai. Ystafell 42 dim di hwn, ystafell ni yn y Holiday Inn. Ni yma i Electric Proms. Mae da ni gig heno efo Susie Sue. Draw fyna. Wel, da ni'n mynd yn amlwg chydig i soundcheckio just as soon as mae Ben a May yn cyrraedd yn ôl y Llydan. Nathen nhw'n ffwrdd ta hanner i wyth bore mae'n ôl y single newydd ni. O Nipple Sex. Ac mae'n mynd i gael puncture ar y ffordd yn ôl. Camden Lock, yr actual gamlas. Dewch lawr. Hwna yw final record newydd. It's the big day today. It should be all good. We're all ready to do it. We're all waiting to do it. So it should be good fun. Mae fe'n eitha mawr, a mae'r llwyfan yn packed. Ni'n jyst yn gobeithio bod ddim yn bwrw glaw. Achos nhw'n gweud bod ni ddim yn cael dod o pethau mewn. Achos bod gormod o pethau mewn yn barod. Dyma ni Mr David Rensch fan hyn sydd yn ploncio amball i nodyn i ni hynna. Yeah. Fy'n troi amball i... Nob. Nob. Felly un o'r pethau mwy exciting yn i'w chwarae o flaen, felly eitha tipyn o bobl a rhan fwy ohonyn nhw'n pobl sy'n byth wedi clywed ni o'r flaen. So mae'n neis actually nawr gallu ymarfer a wedyn gallu gwneud gig heno. So mae'n neis fod yn dod at y gilydd yn gyfeithio. Soundcheck. Bach dodgy. Oedden ni'n cael brysio gan llwyth o bobl. Ond gobeithio oedd yn iawn. Dyma llais fi'n mynd tam y bach, so fi'n mynd i trio peidio yfed. O, da ni'n beth yn meddwl cyn chwarae, anyway, rili. Na, na. O, roi, to. Ti'n cael beers yn Llundain? Fi oedd yn neud un. Ah, there's a closet. Wedi dysgu o'r camgymeriadau. Hello, hello. Yw'r guitar yn tiw? Ie. Wel, pyn chdi ddim. Ie. Dos y tiw'n dyn ni. Nawr, ie. A choose to write pop songs up. Eta, yn y pectin. Mae'n weld bach yn stres, achos o'n i'n gwylio chi'n soundtrack gyda, a mae'na jyst llwyth o bobl yn hedfan. O, jyst pobl o'r llwyfan yn gofyn nhw'n gwahanol bethau. Sorry, God, are you doing an interview? Are you meeting with you? No, that's alright. Which camera? Every gig is like this, yeah. Mi'n meddwl mai ti a un munud o countdown ar y foment, so... Iawn, good, yeah. Cool, we're off. In my fancy dress. The first man that we've got up on stage here won a competition that won £5 he won the right to perform at the Electric Proms tonight. Give a very, very warm welcome all the way from Aberystwyth to Radio Luxembourg! Yeah.